Kuno ku Malawi, pamene zikumveka kuti ndithu bungwe lija la Concerned Citizens of Malawi likufuna ndithu kukhala ndi mademo a dziko lonse la Malawi, pamenepa ndithu ndi pa 10 July 2024, mmodzi mwa anthu otchuka kwambiri amene amamenyera maufulu kuno ku Malawi, amenewa ndithu ndi a Undule Mwakasungula, ananena kuti iyayi, nthawi ino siyopanga mademo. Ngati pali zinthu zina zimene ndithu boma la Malawi silikukwaniritsa kuchita, pamafunika kuti ife Amalawi tibwere pamodzi ndikukhala pansi ndikukambirana kuti kodi mavuto amenewa tiwathetsa bwanji. Koma mademo, akuti ayi, mademo sabwino. Nde pano tabweranso ndi a Steven Simsokwe, amenenso ndithu ndi munthu mmodzi amene akumenyera maufulu kuno ku Malawi, amene akufuna kuwachenjeza kapena kuti kuwadzudzula a Undule Mwakasungula kuti iwowa nthawi ya Bingu mu 2011, pamene amatsogolera mademo, palibe munthu amene anabwera kuwaletsa kuti asapange mademo kapena kuti kuwauza kuti ayi, mademo sabwino. Anatsogolera mademo mu 2011. Ndiye pano a Mwakasungula, ngati akupanga bizinezi ndi chipani cha Malawi Congress Party kapena kuti ngati akudya nawo ndalama za boma, adzingodya ndalamazo, koma asamabwere pano nkuoneka ngati munthu wanzeru kumawauza ena kuti ayi, mademo sabwino. Nde pano ndi pa Nyasa Voice Box, timapatsa anthu mpata kuti alankhule zakukhosi pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tikhale limodzi pamene tikumva mawu a bambo Steven Simsokwe pa za mademo a pa 10 July 2024. Ndine Steven Simsokwe kuchokera kuno Karonga, mboma lija kumachokeranso mkulu uja Undule Mwakasungula. Ndafuna ndiakumbuse a Mwakasungula kuti mdziko muno Amalawi akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Muli tsankho mdziko muno, muli nkhanza mdziko muno, muli umphawi wa zaoneni mdziko muno, komanso malonjezo ambiri omwe a President Chakwera anatilonjeza mdziko muno sanachitike mpaka pano. Ndiye ngati a Mwakasungula apanga chisankho choti akhale ngati muneneri wa boma, kapena tilankhule kuti campaign director wa chipani cha MCP, angokhala chete kumadya nawo abomawo kapena achipani cha MCP awo, osati kuti azikulisa mkwiyo kwa Amalawi kumatulusa tima statement tawo topusa, tonyasa, tobowa, toti ife Amalawi tizikhumudwa siku ndi siku. Sibwino. Anthu muno akuvutika. Sinaonepo kuti a Mwakasungula apanga chisankho chokhala limodzi ndi Amalawi kuti alankhule mavuto omwe Amalawi akukumana nawo, koma siku ndi siku uzipeza iwowo akungolankhula, "Iyayi, boma pali kuyenda bwino kwambiri. Iyayi, aChakwera apanga bwino panopo." And Amalawi akafuna kuti azuzulepo pa zomwe zikuwonongeka mdziko muno, kapena talankhulira kufuna apange zionesero, iwo akumakhala pasogolo kumalesa anthu aja and kumalankhula kuti Amalawi sinkoyenera kuti muzipanga zionesero, olo Amalawi sikoyenera zomwe imwe mukulankhula inu. Olo mtsogoleri aliyense akalankhulapo kudandaula momwe boma likuyendera, iwo Mwakasungula akumamuzuzula mtsogoleri amene apanga chisankho kuti alankhule mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. AMwakasungula sayiwale kuti iwo ndi amene anali oyambirira kumapangisa zionesero mdziko muno nthawi imene iwo ali ku CHRR, nthawi ya DPP, nthawi ya Bingu. Anali pasogolo kwambiri kuzuzula kuti nzoyipa kumapanga zionesero. Anthu ambiri amene akumapanga zionesero mdziko muno, amene anaphunzitsa anali aMwakasungula, Undule Mwakasungula. Koma iyo panopo poti aboma wakudya nawo bwino, akumapanga nawo kaya ndi mabizinesi, kaya aonamo ubwino mboma umo, ndiye akufuna aziwalesa anthu akamafuna kuzuzula kuti ichi nchoyipa. Sinaonepo Mwakasungula akuzuzula kuti a president akumawika akubanja la kwawo m'maudindo osiyanasiyana. Mabajeti akhala akudusa ku parliament okomera chigawo chimodzi, ndalama zambiri zikumapita chigawo chimodzi. Kapena zigawo zina ngati chigawo chakumpoto kutipasa ka budget kochepa kwambiri kuti kabwere kasapange zitukuko. Chigawo chakumwera budget yochepa kwambiri. Sinaonepo Mwakasungula kususula zimenezo. Sinaonepo Mwakasungula kulikumbusa boma kuti linauza anthu, linalonjeza anthu kuti fetereza azagula 4000, pamene pano fetereza anthu akumagula 100,000. Sakulankhulapo ngati zimenezo. Misewu inawonongeka kumpoto kuno, Anthu akuvutika siku ndi siku, magalimoto kumapanga ngozi mchiweta, msewu unawonongekeratu. Saonepo Mwakasungula kulankhula nkhani ngati zimenezo, Mdziko muno mwakhala mukuchitika zinthu zambiri. Amalawi ali pa umphawi wa zaoneni, zitukuko sizikuchitika iyayi, koma amwakasungula sakufuna kuyima pamodzi ndi Amalawi, kudandaula pamodzi ndi Amalawi, kulirira pamodzi ndi Amalawi. Sanalankhulepo. Pompano anthu akhala akulira maliro a vice president, kudabwa kuti chinachitika kwenikweni ndi chani. Pakuyenera pakhale kafukufuku kuti anthu aziwe kuti chinachitika ndi chani kuti ndege ija igwe. Amalawi ambiri akhala akulankhula zimene sinaonepo kuti amwakasungula akulira pamodzi ndi Amalawi or kudandaula pamodzi ndi Amalawi kuti iyi ndi mmene Amalawi akulankhula, ndizoona. Ngati ziko tiyenera tiziwe chinachitika ndi chani, pakhale kafukufuku. Palibe. Koma Malawi pano akamalankhula kuti ife tifuna tipange zionesero chifukwa zinthu sizikuyenda bwino, and zioneserozo ndi ufulu wathu omwe uli zomwe zili m'malamulo a dziko lino, iwo mwakasungula kumatulusa ma statement kumalesa anthu. Ndi bwino amwakasungula mukagwirapo ntchito, anthu akakupasani ulemu, mukhale ndi ulemu wanu omwe anthu amakupasani, kusiyana ndi kuti muyambe kumayambana ndi anthu, anthu ayambe kukuzuzulani, kumakunyozani, kumakuyipisirani mbiri. Izi sizikuthandizani. Musamakwiyise Amalawi iyayi, and inu ndi amene mukugolezera moto kuti anthu azikwiya ndi kumapangadi mazionesero. Ife tinapanga zionesero Kalonga, gulu lake linali anthu ngati linuyo kumalesa kuti musamapange zionesero. Eyi, zionesero sizimakhala bwino ndi simungapange. Ndiye timafuna ndikupangeni challenge kuti ife tipanga ndipo sitiopa aliyense. Short zoti ndi ufulu wathu and tinapanga, kunalibe munalephera even kuzatilesa. Ndiye mwapompano tikufuna tikuziwiseni kuti tipanganso zionesero zazikulu kwambiri chifukwa cha mavuto amene Amalawi tikukumana nawo, komanso malonjezo omwe Achakwera anatilonjeza mpaka pano sakukwaniritsidwa, sankho lomwe lili mdziko muno, chitukuko chizipita chigawo chimodzi, ma promotion a ntchito azipitisa kwa anthu amodzimodzi, a mtundu umodzi. Ife sitingalole zimenezo, and palibe munthu amene angatiopseze kulankhula kuti zimusapange. Sitingasiye kulankhula zoyipa mdziko lathu kuopa kuti timangidwa kapena tipita ku prison. Izi nzomwe ndimafuna ndikuwuzeni inu bambo Mwakasungura, kuti mungokhala chete komwe muli koko. Ngati mukudya nawo, muzingodya nawo. Ngati mukusangalala momwe Amalawi akuvutikira, momwe boma iyi mukuona ngati likuyendera, likuyenda bwino kwa inuyo, mukhale chete. Osati inu mukamakhala muli kufupi ndi boma, muli nawo limodzi, basi muziti zinthu zili bwino, muzalesa anthu olankhula. Mukamakhala kuti boma lija munalo patali kapena simugwirizana nalo, muzikakhala kuti iyayi, zinthu apapa sizili bwino, zikanera kutero. Mtima umenewo si wabwino, mtima woyipa, khalidwe loyipa lonyasa. Ife sitilola zimenezo. Ndine Stevens Msokwe kuchokera kuno Karonga.